Cousin Takubuko Haina Hai, so ini komola na tui kok salai nai. Komola ongka Chini Tripura hasteo hamkong mani citrus ni bisingo kaisa. Boni bagoi sakang sung kaham mat mani komola aboni bagoi no sung komola no besi hamjak lai tong lai yo tini jora tui. Hingke ano last video sung mani tongo Valencia midnight ni video Darjeeling giant bahai ong nai Chini Tripura hasteo. Cousin Takubuko nini bagoi video klai jamani Kisa dosi doprak klayui. Hingke sung saimano Darjeeling giant belaikano kaham komola. Fiaba o komola kisa kasang kisa satung tungya mohai elakawano bo hamko go hini khanau. Boni bagi sung semi seto komola thairi mano o Darjeeling giant no. Semi seto Chini Tripura hasteo bo agi wo sung bupang tolarago komola kaimani nogo. A experience no sung obono ma khlainai. Fia ba angobo samunga thepa jaglia. Hingka bonang satungo kaika. Satungo kaimani uklogo phaye nokjaka Darjeeling giant bahai khlaiyoi Tripura thai bono sadi hinai. Iko obo. Khajani tako. Hingke sung bas kango obo kaine rok no koinai semi seto kaija badi. Ya phanga tui ta kuthumri di. Ya phanga tui kuthumri ka hinkle nong bathai ma ya ongwe mano. Taklai ni simi omo thaisa thainoi thaina ni sengkha semana thaisa bathak mani sunburn onge thangka. Sunburn ongo kajen ta ko buko. Boni blai nai di kormo sajak bono blai krang khlaina ni belai khani tugo. Belai khano bona naikani khlaina nang boni bagoi khurik bufang tola sajna bufang tola omai belai chikin nim bufang gana rago kai kha hingke hamnai belai khana ang koinai sajna bai nim bufang tai khurik phang tola no bona kai di nong kaina ni hingke tai kaisa amlai phang gana kaisa kai man bohai belai chikin proti minito ba proti 5 minito waisa satung nangma jat omahai khlai nong bona kai mana Hayakan nong bona 30% green set tolawa kai manu nong phangsa phungso kaina ni kani nogana wa bufang amatui bufang sajangnai tui bufang kari hingkale tai kaisa bufang ni gana tong tabo ni jorawa tabo himale agor bufang bai bubona nong sabule kai nai manu Chini Tripura haseni experience bai sido changage jompoi bormora atharmora komola kainai rogni brogni kok salai masi tabo Hingke ang to satungo kairi ma pore no omo phulele kormolale phursa sangi tongka hingke sung tabule sinai sung tabule rungnai ang kai ma bai ageni borok Chini Tripura hasteo komola kai ka hingke tamone bagai sakromo kaina nai ka mosambi maltale moti onya obokubi ka kintu komola ni bising bo omoti onya komola ongnai tongnai tekubun variety Fiaba Darjeeling giant ne kok saka sung o giant ne kok na salane Darjeeling giant kinto obo boni komola ni bumung ya boni komola ni bumung tamo jani obo Darjeeling hatai ni komola hini kotor hini bono Darjeeling giant hini bumung farka khajanta kubuku video paithak jara naya hingke kok gothak ya ong layo comment silai thana kok kubolja ong layo barbar sana nango video na paithak jara nai de hine Ani saya sugi ano comment sija badi fiaba ani video bai gothok ya omahai comment rogla ta sida ani video bai gadal jagya kok rogla ta sidi nai pai jagya video rog hinkale uklogo tongo nini kok hinka nang nai pai dekha jenta ko ang koi nai pai dia oi video no kasar mazar nang comment si kan kan uttoria tong kan kan nang ana sa jagya ang nai si kha jenta ko boko hinka Darjeeling sign Tabozra tisong nokjaka bo satunga Tripura hasteo kabangko klai bo soya haino nokjagi tongo tai kaisa tamo hamal ya phanga tui bathake bo belai khana hamiawo ya phanga tui bathagri mangla khajan takubuko bathai bo ora sengtlang ka thayo komla ba nokani sijagi tongo nai de mili bongi phai tongka obo buti khana ni sampaka hingke song Darjeeling janata kaisa tamo nong hala dieback omo bosok soklai mano Bosok thiklai mano
Tripura hasteo diabetic ni treatment onya ni bagay no komola bepak thibai thangka tai sa thai wa thai ria ni bagay komola thaina ni sengka tai hingka fungal bithirian bagay o fungus Tripura wa kabang ma tongo tawan hai satong wa tuyo kolom tuyo phaitano kabang ma fungus phayo bone bagay song bithiria anti fungal ria komola kaine ro bithiria hingka kaya tongmani na hamu boinsa musambi phangsa phungsu malta phangsa phungsu kaide Tripura o komola le belai kane kabang ma sikisa ba eba treatment nai kane ma khlai nai hingka Tripura o komola thai nai kog hingka Darjeeling jain diabetic tongo satongo tongi maya ya phanga tui bathagi maya ama haita ko hingka Darjeeling hate to wati kabang phayo chini Tripura bo wati kabang phayo hingka wati kabang phaitan bo bahai ke tongi maya oro tui batha ko hingkale ani wa hatai tui batha thana ni aro kisa tui batha ya jat khlai nong ha no na yui kai jabadi khajani ta ko boko tui batha griya ni bising tui Darjeeling jaina kaide hingka sung tabata mo kok mangka khajani ta ko boko Darjeeling jain kaina ni hingkale sung kisa semi seto kai ka hamkung nai tai kaisa mangka bone diabetic tong bone bage fungus bithi barbar mari nai ta yong bithi mari nai yong kabang ma bithi tongo yong bithi mari nai yong bithi mani shalo sung yong no tui kok salai nai ana Darjeeling jain kai kai ka tama ong nai boni subida ni shadi mani ba ang kisa masaka ani paithak video koi mani tonga ana belai khechu banai logeri nai boni comment no ang bosal san burung no ang boni video mariu ana subanai kok ni bising obo kharap sa subanai ba logeri nai ba kajen ta kubuk Darjeeling jain komola belai kothok Darjeeling hataya thayo aro bumung tongo piabani ne ani aro Darjeeling jain ni bumung ongkha jeng bona Darjeeling jain ni kok salai tongai bas kangal sung awasai na trini video manai bitiri mani wati kisa thakso sorongka sung bitiri laine naidi kajen ta kubuk saina tri thaina ni sengka ni naro bo thai tongo anaro bo thai tong Tripura hasteo kabang ma jaga thai tongo omo jodi ketui kekhoi hingka to belai khane Tripura bo samungo nangnai haike thayo hingka kajen ta kubuk haike thayo hingkale hingka tai video kabang kolok khailia ani nangmani kok thaise thaise tong ka share khai jabadi tai loge tong jabadi hambai